Upper Dikrong along ningkan 52 par-et pen aphi nelitum Dhansiri arat atum ta isi jutang apharman kecharjap long lapen keklem long, lake ning arong parpik nelitum Dhansiri arat atum ta. Lapen kechengsi aningkan pensi nelitum abang ladak havar riso nimso rong aje abang piponlo. Lapuson Dhansiri arat aphan isi ning karong jutang apharman keklem kedam long charli pon long, ladak nangchepatedun ove penang an ove atum do, bong par atum ta do, ba riso ejang atum ta do, saru sarhang atum ta do, kadokave ta ning arong pensi asan chomtin atum ta chepatelo, lapen asan chomtin atum ta confidence thepikpik. Asitina asan chom amei atum aphan le jongsi nelitum arju pu setame halatum ta nelitum ta best team longji, nelitum ta best team longji, saide confidence abang mepikpik lapen kekan kelun kadokave ta nelitum langdunlo, havar amei pen ta langdunlo, tirikam amei pen ta langdunlo, just tum lake soyong langdunlo he alanglitum abangke. Seta kelangdun ateng pulote a-team do-an setame a-unit tin asam chomtin atum ta la artist participant atum abang kekan kelun kadokave mesen sa. Kechengsi aningkan pen ke la-an ke mane lapu-an ketheklong ma ilitum Dhansiri arat atum ta pu mane ning cherong meme jo ketheklong ta. Lasi kechengsi arni pen rong ketong pen chenglo, rong ketong chengdet pen aphi ke lama kadokave nelitum tur ponlo, Korbong Arnam ponlo, Chikimo ponlo, Karlitang Zubeen Garg, alangli ke famous singer lo, alangli aphan ta chikimo ponlo, Ru Rangsina Sarpo ke lake nelitum chikimo pon vek nangpo lapen alangli men pensi nelitum ke achaptai ta thik ponlo lapen alangliphan ta chikimo ponlo. Lapen son thakthaksi ladak ongdung khei apharman karjap, jutang apharman karjap la Upper Dikrong area, Dongarai la SGB area under an, he muchot, he muchot, he Karlitang atum an, itum chikimo ponsi, chikimo ajai mei ta chikimo pon melo. Lapen ladak sanchom tin atum rit nong chingki pen danglok, nimso kerung pen danglok, chong kedam, banjar kekan, kadokave atum ta aphai ateng pensi klem ponlo, chepate ponlo, lapen halatum setame, moning setame, ansose nelitum chepeme muchotji, chepa-un muchotji pu laso, mane halaso a-spirit abang nelitum theklonglo. Halaso kachipling abang nelitum theklonglo. Lapen abang ladak nangkeja sanchom amei a-leader atum ta aning kipi pu ke ave. Ne ansose si nelitum klem puji abangsi theklong. Lapen rat atum ta dak negative a-comments nelitum theklongle. Mane, nanglitum keklem chokchedetlo jutang thak. Nanglitum thekthepin atum si nangkeja le pu abang kali. Nangkepudun halatum nangtin nangborun de nelitum ha. Nanglitum ahok tema, maiphu lapen kongchunbang atum jutang thak kachini kethek abang kom. Pu abang nangchini. Thek kere muchot atum, jutang thak chini muchot atum. Setame lapu kali. Nanglitum mane thang chini pin pen setame nanglitum lapuson keklem pon thek labang ke nanglitum aphan kurvangthu pajirlo pu abangsi. Mane ning nangpathedun lapen charjulonglo la area tin ahavar tin along ta mane negative comments nangkepidun pu abang ke chetheklong. Kadokave ta ning nangparong ning nangpathedun. Mane nangtum arjap thiptu, thir thiptu, klem pame dam pame, lapen non nang keklem kedam ta nangtheklong pen ning nangcharongpiklo pu saide. Lahai si nelitum thekponlonglo atum ta. Mane lason, mane moning ke ansose armu si ong muchot armu chetong thuji lapen ong muchot arat nang support dun thuji lapen dihing pen danglok, jakong pen danglok, kadokave setame moning abang ke ansose nangchetong dun muchotji. Labang nelitum ning kethedun abang. Lapen pining abang dak nelitum ta chesekarlo. Kele dam un-e mane la ad hoc committee keseng pen, havar amei ad hoc committee keseng pen, tiripi amei atum abang ke within short period angbong nanglitum abang Havar Riso Nimso Rong Aje abang pachun nangpo athe tebok hetlo pu amatsi nelitum aphan tiripi kangdang amei abang nanghang thit. Mane chiklo ejon prai beng ni si do ba chiklo jonni bisi bisi ta. Chiklo jonni angbong si nelitum abang lahai kadokave kachesik chedang, hala Sanchom amei ta kacheseng nang, halatum abang nangpulo nanglitum ke Sanchom throksi do nai kalite havar amei chipun-e pu abang central circular abang principal la lason kaselam do. Directive kaselam do. Ke halaso ateng jongsi fulfill dunde pute ke havar amei chipun-elo. Seta Asitina area Doldoli punon, dak Matipung area punon, Rongklarbong punon, Hapjan, Upper Hapjan, Lower Dillaji, lapen ladak Rongpriplam arat, Dikrong arat, kadokave atum ta, aban Hemari Bey arong, Laser Longjon kadokave atum anta. Mane nangthurdun pak, alongtin ahavartin atum ta nangsengri, dak nelitum nang, mane thekthe chini pu kali. Nangseng un pusi welcome lo, charli rapet nang ba nelitum, nangtum thekthe ason an sitame chethan ponbom nang, chepare ponbom nang pusi, ma Sanchom amei atum ta bang sengdun nang. Nangpaseng ponlong nelitum aphan welcome. Lapen keseng dam ateng isi ba unit si nangchepatedundedet pu kali. Nangkebat lo ke. Mane permission nanghang. Ejak mane hini kethom atum abangke nangchepatedun thulongji ma sar pu nangkarju atum ta do. Amatsi pining abangke la-an alut ke itum hen un-elo, la Sanchom kep an achokpo. Moning abang le itum pini thunang pusi. Moning ke ako nangbat thulang. Kethom phli abang ako Sanchom amei ta ako nangbat thulang. Lason nangring ta do. Lasi sining arongpik le jutang apharman itum keklem ponlong. Lapen la kadokave keklem kedam along abangke CEM sir aphan choro vek nai. Alangli ke KCS tiripi amei along chief advisor lo. BD sir lo, chief lo. Dhansiri ahavar arlo abangke, Dhansiri Chingri Havar Amei pu aphan masi thekthedet si. Alangli kadokave ning kapathedun ning kaparumdun. Lapen dak Dhansiri arat atum ta khei aphan abangke cheja pon nangji, jutang ahin, lam ahin, dun ahin, cheja pon nangji, alangli ajoksi pini abangke bangso jutang amei abang pini ke chonang deng lo ya. Lason si. Si pinong veke kejut sian ningvelo. Lasi non alomso philete CEM sir ta, ta nanglepo non abangke Bokajan alongsi. Hala Borjan nung pan, TV adim alongsi alangli humri damlo, ladak ladak nangle. Lapen alangli pensi itum kadokave aphan atum ning pethe alam seme alangli nangthan non. Mane ning kachereng do ke swabhavik doveklo. Athe mane aphan nelitum man kepon nangji along, kepon kai along ta dolo. Mane aphan nelitum keparjudam nangji adim along ledam un-edet ason ta dolo. Kedo alo pen pali si halatum aphan man peng pen bam apply pak pen ahumri damsi alangliphan choningri dam, lason lapuson dam nangji apor sitame nelitum chelong un-edetlo. Kachesik kachedang amatsi. Lasi kadokave aphan ta neli choningrilo, la Dhansiri arat kadokave thek keri pen danglok, longri asar, rong asar kadokave aphan ta neli choningrilo. Dak hamphang asong a-leader punon, rat chari asong a-leader punon, la kadokave aphan ta neli choningrilo, kadokave ta ning achipi ponpedetji aphan. Moning ke nelitum ta sab prepare pensi kam klempo pusi chesik ponlo, matha ponlo. To isi itum ke la, hala pitkhat alo along sitame nelitum lasonsi tokdaklo. Jutang ahong klam along jongsi vangji pulote abangphutin ta mena pindeng ke dovek nangji. Akejum nai sitame arleng achoi ilitum la Karbi choi hong thoran kedo nangji. Kali pulote poho pakan sitame alanglitum nangcharvak nangji pusi nelitum ke pinkhat alo along, directive alo along lasonsi. Sitame abangphutin ta bang independent do lake bang jongsi thang ateng pen vang pulote ilitum pu ke athai avelo sitame ladak abangke abangphutin ta methang apindeng nangchingthang pen vang asonte alon an sose do muchotji. La, lapu la. Lasi Central Committee atum sitame nelitum aphan pinkhatlo. Dak ahavar amei along rong, Riso Nimso Rong Aje along kevang atum aphan anke nangtum strictly laso alam abang pachetak tu, alanglitum aphan pindeng support pensi pevang nangji pu abang alanglitum ta direction do. Lasi moning abangke lapuson sedetji aphansi nelitum ahin nangchiningri havar amei ahin Karbi hamphang. Accha, ladak isi kopai keme, mane KCS Central Committee tiripi amei ahin pen ta damtang apor ahut Tiripi Kangdai amei along dak ponlo. Je ilitum Karbi Jutang Asong atum aphan isi birta keme do, labang ke Hambi pathu aklam abang ke CEM sir pen ilitum aphan allotment nangpi-etlo, alanglitum aphan. Ako laso ateng si damtang apor ahut isi tender notice klanglo, Dhansiri atum ta a-list klangdunlo hadak, Dhansiri constituency apharman lo. Amatsi nelitum ta havar amei hoi pensi bangso tender jokdunlo. Lasi lalo pulote lake permanent structure ke dovekpo. Muthe la land allotment abang nelitum ta non pining masi, non herlang masi la land allotment kodak senji ma labang ke nelitum ta chiri pon nanglang. La longle phelang jongsi longlo pulote anpar ke council pen allotment enpo. Council atum jongsi allotment enpilo tangte la permanent structure mutha abang ya klem pon hit po. Kutang labangso alam ateng. Betul.